Praise the Lord. Good morning. Revival di ja ase de, aji bi mohan Longchang de. Udi para moke chari di ase, station tak. Thank you. Bishi khushi ase. Nohole to olop deri hoi kena uthise. Hoile bi eta scooty para bujai di ase de. Bishi khushi. Etia mohan adha rasta de jai ase de. Morning, ami khan Sumo station punchise. Praise the Lord. Speaker aro etu mohan out church te home evangelist ase. Tai para he moke punchai dise, Isor morom para. Bishi khushi paise. To aji laga journey bi apni khan prarthana kuri na sai thakibi. Aji rati para hobo Longchang te revival te. To apni khan sob sai thakibi aji la journey, kinaka journey kura ase moi dikhai dibo de. So safe, safe journey. Etu ase Sumo toh tate rukhi ase, tate jabo moikhan aji revival te. Sob manu prarthana te modot kuri dibi de koina janai di ase. Etia moikhan Dimapur te ase, supermarket te. Sumo station te ahi kena ase. Etu karne aji rati para hobo revival toh. Bhal para revival toh bole pari bole karne apni khan la prarthana bishi lagi ase de. Aji laga journey moi apni khan sob ke dikhai dibo, prarthana kurina sai thakibi de. Ami khan etia adha rasta te punchi kena ase, hoile bi Assam te ase. Gari bia hoi kena ase de. Moikhan laga Sumo tu nohoi, hoile bi eki logot jai na, line by line na Sumo tu na. To Sumo pasta, chuita enika jai, to ekta Sumo bia hoise. Etu karne moikhan yate rukhi kena ase. Ki jani, kinaka hobo? Aji rati church khita bole paribo na naparibo najane. Hoile bi Isor morom para jaldi bana bole khotom hobole dibo Isor para. Aro brother Lima bi he morning morning howa karne bhok lagi ase koise. Etu karne ki khilai si take. Yate kini kina aro moikhan la speaker. Tai bi iman he khushi para koi ase. Isor atma para phuta hoi kena thaka manu ekta toh kinaka laga time, kinaka laga condition log paile bi khushi thake toh na, sir na? Etu karne bishi khushi ase de, etu safe journey. Etu ase de, Sumo etu wala bia hoise he. Moikhan Sumo tinta ase. Sumo tinta aha toh. Sumo tinta nohoi, charta ase. Aro etu ase moikhan la Sumo toh he. Hoile bi etu wala bia hoi kena he. Moikhan yate Assam te rukhi ase de. Dukan ekta te he. Yate dukan te eni cake khan, chips khan kini kena khabo koina. Hello, good morning. Kinaka ase? Bhal ase na? Moikhan etia Mokokchung jai ase de, yate ami khan biscuit khan, cake khan, pani khan kini kena khai ase. Bhal ase na, sister? Moi laga channel subscribe kuribi de. Moi etia kobo. Hello. Moikhan punchise, Merapani he. Hotel te bhat khai ase. Kinaka khaise, pastor, bhat? Bishi bhal. Bishi bhal para khaise na? Kinaka khaise, brother? Etu Merapani te ase. Apni khan bi Mokokchung aro Dimapur Merapani phale birai se koile toh yate ahi kena khabi. Bishi bhal ase, bhat khan bi bishi bhal para pai. Aro yate toh nijor he thali kena khabole yate toh pai. Etu karne kunuba toh berai kena bi thakibo na. Ahi kena apni khan bi yate khai sabi de koina janai di ase. Enaka ase, bishi enjoy ase he. Rasta te bi na. Isor ke jana toh noksan toh nai de. Koti jaga te jaile bi bishi enjoy kura bira ase na. Najana manu, moikhan sob bosti alag alag ase, tinjun bi he. So, hoile bi atma te ektai hoi jaise na. Aro kot kot te hoile bi moikhan Isor la bacha toh log pai thake de. Etu nishina. Aji bi moikhan eki logot mili kena journey kuri ase. Bishi khushi para ami khan jai ase. Aji rati punchi kena service toh start kuribo. Sob manu prarthana te modot kuri dibi de, ena etu bi janai di ase de. Chong di ase de. Etu ase de, Mokokchung laga view toh, ami khan Mokokchung punchi ase de, sabi. Etu ase de, Mokokchung laga police point. Traffic jam ase. Hello, moikhan punchise revival dibole laga jaga toh sabi church toh etu ase, Dongchang compound. Yate aji rati para moikhan youth revival lobole ase, etu karne apni khan sob prarthana kuri kena etu la revival karne prarthana te modot kuri dibi de koina etu bi janai di ase. Aro ami khan etu guest house te niche te rukhi kena ase, moi dikhai dibo de. Bishi khushi ase, etu pastor laga quarter ase. Aro bishi revival te ja toh dukh bi dukh pai na, cow mangso ase, journey alag alag birai, aro gana gabo lage, counseling kuribo lage, eneka koa prarthana kuribo lage, eneka dukh pai hoile bi atma te. Finally, punchise moikhan, etu ami khan Dongchang compound punchi kena, etia usor kurina, wash up kurina, bhat khan khabole ready kuri ase he. Moikhan tinjon yate rukhise. Hello, brother. Bhal ase na? Bhal ase. Bishi khushi de, apni ke log pabi. Bishi khushi ase. Pura message kuri dibi. Okay. Aro speaker toh tate gumai kena ase, moikhan counselor tinjon. Yate room te gumai kena ase. Aji rati pura moikhan start kuribo. Sob manu prarthana te modot kuri dibi de koina janai di ase de. Hello, Pastor. Kiba ekta kobi na, at least, hai. Yate kineka ase bosti punchi kena, Longchang bosti? Bishi bhal ase. Bosti bhal na? More than expectation. Eneka na? Longchang compound. Okay. Aro aji la journey kina thakise? Aji journey toh tired, blessed. Okay, okay. Enjoy. Okay. Thank you. To, okay, welcome. Khai kena toh, jai kena eki logot church te ami khan program shuru kuribo na? Yes, yes, yes. Okay, hey, brother Lima khan toh sabi. Bishi bhok lagi na. Manu ke bi nidikhe. Tara tari ase. Chalo. Etia bhat khabo de. Pastor. Hey. Ami khan bhat kha laga time ase de. Etia guest house te kena ase. Takhan para iman bhal para banai dise. Ki ki items ase? Wow. Sorry. Aro, wow, etu au kotha para koi roasted eneka na? Karela. Aro etu, oh, boil ya. Aro etu mangso suka. Aya, bishi bhal para banai dise de, takhan laga church khan para. Bishi khushi paise he, Isor para he. Ashish rakhi dibi de, etia khabo, aro etu khai kena moikhan jai kena church te jam kuribo. Etu ase de, sabi. Suka mangso aro etu tu boil ase aro etu karela bishi tasty. Para kha ase he, ami khan laga pastor bi bishi khushi para kha ase. Aro brother, Hello. Counselor ase, bhal para khabi, brother Lima, moikhan charjun ase de, etu he. Etu khai kena, jai kena church te thik para jam kuribo.